Hostel osomar jo. Arli pilo. Hostel amalik lo lake. IMS a-hostel pu dei hai. Hostel along kedo osomar lo lake jo dei. Pinso abang kan lo banghini. Arloso amena, arloso hostel lo dak ke. Pi ok lo ko? Broiler ma? Chome-o ma? Chome-o ma lir ba? Ketun ne si tun dei pini ke hai. Ne tun thek ko. Oh. Cho-o tame dei, therak dei. La ok ta dolang, ok ta chodet non dei. Therak ang ne ko dei, kane longri. Dei. Longpat ko bang dei. Pradip. Oh, Pradip. Jirmika. Therak dei, cho-o tame nang methang cho non dei. Therak dei cho nai. Ne hem ke lason non itum me. Ne hem ke bang an atum ke. Ketong kat pini lake, brik eso ne pini. Cho-o tame dei. Thik si khao.